Nunatsinni ersinartunik oqaluttuaqattaattarneq ileqqutoqaavoq ullutsinni suli aallunneqartoq. Unnummut ersinartulersaartoqassaaq siullermilli paasiniassavarput sooq taama oqaluttuaqattaarusuttartiginerluta. Ersinartulersaartarneq kalaallit kulturianni qanoq atassuteqarpa? Ukua eqqaaqqaarsinnaavagut, siuaasagut eqqaasinnaavagut oqaluttuatoqqat, tassani kalaallit kulturiat. Apeqqutigisinnaavarput sunaana ersigisimagaat, tassani qanga ila oqaluttuatoqqani tassa tupilaat. Amiilaarnartuusimapput taamanikkut ila akiniaasarlutik. Tupilaat, affarmik uumasut, affarmik inuullutik. Amiilaarnarineqarsimapput taamanikkut. Aamma assigineqannginnami allanik ila, uagut oqaluttuatoqqatsinni allaqqereerami allanngortinneqarsinnaanani. Taamaattumik kalaaliussutsimut aamma atalernikuuvoq tupilaat. Ersigineqartarlutik akiniaasaramik ila akiniaallutik toqoraajartorlutik. Taava assersuussinnaavagut immaqa nunani allani, Egypteni eqqaassagutsigit ila taakku oqaluttuatoqqaat tassa muumia taama taallugit. Taakku aamma ersigineqarput. Taakkua oqaluttuatoqarivaat uagut tupilaat oqaluttuatoqatsinni kulturikkut ersinnerupput. Ersinartulersaartarneq ila kalaallinik pingaaruteqartutut inissisimasinnaavoq. Tassaagami ersinartulersaarneq misigissutsinik qanillattuineq. Misigissutsit attulaartarlugit, attupillinneqartarput. Taavalu immaqa inuiaqatigiinni oqallisigineqanngitsut makku misigissutsit toqqaannartumik immaqaluunniit tabut, tassa paqumigineqartut ulluinnarni oqallisigineqassallutik. Taakku allatut ilusilerlugit aniatinneqartarput ersinartulikkersaarnerni. Tassa ersinartulikkersaaraangatta immaqaluunniit isiginnaaraangatta ersinartunik misigisinnaasaratsigu, qiiaamerneq, pissangaamerneq, ersineq, sajunneq, kiagilerneq, immaqa aamma tassami qiaseqarsinnaavoq misigissutsit aniasaramik. Taavalu eqqoriaanera, Freudip eqqoriaanera malillugu uku ersinartumik perusuttarneq, immaqaluunniit ersinartulikkersaartarnerup taavalu ersinartumik misigisarneq aallaavigivaa meeraanermi peroriartornermi misigissutsit toqqorneqarsimasut suliarineqarsimanngitsut. Imaluunniit taava aamma kukkusumik immaqa nassuiaasersuiniarneq. Tassa taava ersinartulikkersaarnermi suliarineqartarput misigissutsit, ersineq taanna qaangerniarlugu, anigorniarlugu. Tassa taama. Kalaallit qallunaaninngaanniit ersinartulersaarnerupput. Tassa imaassimavoq qallunaat misigissutsiminnik aqutsisinnaanerugami ersinartulersaartanngitsut. Tassa imaanngilaq qallunaat isiginnittariaasiat ersinartulikkersaarneq kalaallinik allaanerugami. Tamatta kulturimiit kulturimut misigissutsit suliariniartarneri assigiinngitsutigut aqqutissiuuttaratsigit. Misigissutsit nuannersuunnginnami annernartigamik toqqorterneqartarput immaqaluunniit allatigut suliariniarneqartarlutik. Taava kulturimiit kulturimut assigiinneq ajorput. Qallunaat Nunaanni saqqummeqqaarnikkut atuakkat ila, Alfred Lehmannimik allanneqarnikoq. Suli ulloq manna tikillugu qallunaat kulturianni sunniuteqarsoritinneqartarpoq. Taassuma ersersinniarami suulluunniit tarnerit immaqaluunniit nassuiaatissaqanngitsumik pisarnerit, soorlu aliortornerit, salloqittaataasut. Taassuma nassuiaataa kisianni aamma akerlilerneqarnikuuvoq oqarteqarluni. Immaqalu ullumi qallunaat taama iisartagartortiginavianngikkaluarpoq, tamakkununnga qaninnerisuugunik, upperisuugunikkit, taamaasillutik misigissutsit attorlugit suliarisinnaasagaluaramikkit. Tassa imaappoq qallunaat iisartagartornerusutut isigineqarpat? Taassuma taamatut tunngavilersuutigivaat taava akerliliinikuupput. Kisianni aamma Islandimi universitetimi misissuisoqarnikuuvoq. Nunat assigiinngitsut Europami 13-it USA-lu misissuiffiginikuuaat overnaturlig tassa makku aliortortarnerni imaanngilaq aamma qanoruna, naturlig forklaring. Pisartut nassuiaatissaqanngitsut. Ja, pisartut nassuiaatissaqanngitsut. Qallunaat tassani normu etsit inissisimapput tassa upperiumanninngitsutut. Siullermik maligeqqaarparput, malugivarput qaaqqusinikuulluta, malunnartupilussuarmik siullermik malugeqqaarparput. Qaaqqusinikuulluta, uigalu igaffimmi piareersaalluta sinneri ima eqqutissallugit. Imaat. Iseriaratta qaaqqusagut tassami ingeqqoreernikuugatsigit issiapput. Ingillutalu tassanngaannerujussuaq nerrivik ammut aallarami. Qeqqatigut. Nerrivik ammalortoq. Kiatsuaraakkisimi aallarami. Taava ima pulaartutta imaattoramikku. Isannginniassammat ammut. Kisianni puugut imaattornatik. Aalariarnatik. Taava tigoriaramikku. Nerrivik ataa imaattoramiuk. Ujakkaramiuk. Angumminut oqarpoq: Takulaakkit kikissat imaat. Nerrivik kikiai. Natermut ilineqarsimasutullu soorlu illutit piiarneqarsimasut. Soorlu imaat. Pissikaassagaluartut, nakkaagaluartut. Ileqqeqqeqqissaarlutik. Tassa taanna tupinnartoq siulleq malugeqqaarpoq. Uanga ukiumut 30-issaat massakkut KNR-imi suligama. Radiousitoqannguami tassa siullerpaarpaamik 76 immaqa naajartornerani malussaqqaarpunga aammalu imminut assortorlunga ila. Silassarlunga unnuk aqqaneq, unnuk sivisunerusumik aqqaneq aallakaatitsisarallarata toqqaannartumik. Parfinnip kangerliumarngata nalaani sukkasuumik qeqertaaluup Jan Mayenip nalaata tungaani illuariartorpoq, tamaanngaanniillu kujammut illuariartulissalluni naqitsinnisaffillu silarlummit malitseqarpoq. Tassalu ingerlaannaq anisinnaananngilaq, tassami silassaarama. Ajoq. Sivisoorujuuvoq immaqa 10 minut missaa silassartariaqarlunga kalaallisut periarluta qallunaatut ila. Taavalu misigisimaannaavillunga eqqanniittoqartoq. Eqqanni taanna nillertoq kissanngilaq. Ila kisianni inuuguni soorlu kissassagaluartoq. Qanittunngorpalu. Siutigalu eqqaqquppallattarlugu ila. Kisiannili takusaqarsinnaananga. Kisianni taanna iikkamiittoq aalaannaavilluni. Silami qiviaqqikkama tassa naammassingajaliivilluta marluk missaanni aqqaneq qaangerlugu. Tassa eqqissiallappunga teknikeri issiavissamik ingissimasoq ilaa. Radioavisi aallakaateqqittussaammata taamatut. Tassa taanna siulleq. Immaqa 76 naajartornerani. Juulleqaammataani pisimassagunarpoq eqqaamasakka malillugit. Taavalu aamma ungasissorsuunngilaq, 90-ikkut ilaanni, 90-ikkut immaqa aallartereersoq aamma. Kaffemaskinersuaq alutoreqalugu taanna pisaarinikuusartuuginnarlugu kaffi assigiinngitsut pisinnaallugit. Ullaakkoorlunga. Isiginnaarusaalerpara, sorlertuuna ullumikkut kaffi usserlara ila. Tiitortaani allaanngimmat tiguneqarluni. Qangami qanngunnguarsi ungasinnerusumik ila ilineqartoq. Atermik taasaqarlunga oqarpunga: Ersiginngivippakka, saqqummerniarit, ila tassami allamik inoqanngimmat. Immaqa uffa saqqummerfigitikkumut tatamerussuassi. Tassa taakkua immaqa pikkunarnertui. Uanga suliffikunni imaattoq. Unnuk sulisarnikuugama. Imaattoq. Igaffimmi erruisarlunga imaattoq. Kisimiittarnikuullugu. Kisianni unnuaq ataaseq imaattoq. Kammalaaterit ilagigakku. Igaffimmi imaattoq. Eqqiaarusaarlunga qanoq pinerpoq. Sunaana. Meerapalak! Qummukarama. Kammalaatiga ilaa suli kiinaa ajorpasilluni aperissaq: Sunaana, susoqartoq una? Oqarama: Inoqanngilaq. Aatsaat tassani silattulerpugut tatamiusalluta taanna qimaagama. Uanga kisimiilerlunga suliffinni ilaa qimassinnaanagulu utaqqisariaqarlunga afløser aggernissaata tungaanut kisianni ersinaq. Tassa ajornerpaaq misigisara. Uanga oqaluttuassara ersinanngilaq, ersinartuunngilaq, kisianni tupinnartutut takorloortarpassimik eqqarsaatigisarpara, tupinnartupilorujussuuvoq. Ersiginikuunngisaannaavippara, aamma ersinngilanga taamanikkut taanna misigigakku. Tassa 92-imi februarimi Sisimiut saataa taamanikkut atuleqqammiusattoq. Unnukkut arfininngornikkut inuuiortitsisaratta. Ilaanni nuannersikkaatsigu, ilaanni soorlu unnuamut pingasut tungaanulluunniit. Taama taamani nuannisartarnermi. Tassa taamanikkut aallakaatitillunga unnuakkut maani ataatsip eqqaaniussaaq. Ataatsip eqqaata missaaniussaaq. Arnaq kinaanerpoq eqqaamanngilara kisianni Berthelsenimi pinnguatsiarpoq Enochseniukkuni oqaloqatigaara. Toqqaannartumillu aallakaatitilluta. Tassani mikrofoni tassaniilluni oqaluttartut appitassaat piareeqqalluni tamarmi tassa nuannisarujoorlunga, kaffisorujoorlunga, illaqattaarluta tassa pisulluta. Tassa matu marluupput, uaniittoq matu matoqqasoq anigasuartarfik taavalu tunuatunginniittoq isertarfipput. Taanna matoqqalluni, taama matoqqalluni. Ivalaallu aamma matoqqapput tamarmi ukiuugamimi. Tassa aallakaatitsirujoorlunga oqaloqatigerusaaleruttorlugu tassanngaannaavissuaq. Taamaalilluni. Saatungeqqeqqinnaagami. Qitsuk qernaaqqeqqinnaaq, asulineq qitsuk oqaluttuariaaseq qiiammigajaarput. Qitsuk qernaaqqeqqinnaaq mixerpultip qaavanut pigami tassalu univilluni unilluni arriitsuararsuarmut qiviariartorusaarlunga soorlu. Ersiginngilara kusanangaarmat, uanngaanniit tamarmi, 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 tamarmi qernertuinnaaviuvoq qillalaartuinnaalluni, kusanartorujussuuvoq. Tassunga periataarmat soorunami oqaloqatiginiarlugu taanna aallakaatitsinermut oqaloqatigisara Enochseniukkuni Berthelseniuvoq arnaq. Oqarpunga: Naa! Tupaqaanngilaq soorlu. Taava aamma taassuma taanna ila aperivugut sunaana, taava oqaluttuuppara tassami aallakaatitsineq tamarmi immiunneqarpoq. Najoraluartumik immaqa taanna immiussaq tammarpoq. Naa! Taava sunaana, qitsuk, aana qitsuk, saatunginut periataarpoq. Ila sumimmi aamma qitsummi takkuttoqassavoq ukiukkut februarimi isseruttulersoq. Taamani Sisimiut qitsoqarfiuallaarani. Kusanangaarmat alutoringaarakku attorpara. Tamangaani qatigaanni tamaani attualaarpara. Kusanartoq. Malunnarpoq attuavara attoq. Tassa attuarusaarpara. Kisianni soorunami immaqa attuatileriarami imaattorpoq, taamaali. Taava unitsippara. Taava oqaluttuuppara. Oqaluttuartussaq uannut ila inuuiortitillugu apersortigu. Taava uanga oqaluttuutilerpara tassa toqqaannartumillu aallakaatitillunga. Aana saatunginni uunga ingerlarusaalerpoq. Saamiatunginni imaaliartorluni. Oqaluttartut piareeqqaarami appinnissamut. Oqaluttartut oqaa, oqaluttartut qaavanut ikkusimavoq. Soorunami ila nikisiallanneqaruni malunnartussaavoq. Ingerlagami, ingerlagami. Oqaluttartulluunniit malunnanngillat, sunngillalluunniit, nikinngillalluunniit. Ingerlarusaarpoq. Nipeqaaviani soorunami. Uppernersuaq taanna ingerlarusaartoq. Alluarpaa akunnattunngilarluunniit tamaat qaangerpaa aali ingerlasoq. Tassa uunga illuatungaanut saallunga ila tunuatunginni piartulermat. Oqaloqatigisara oqarfigaara, appiinnartoq tamaat killittaani tunuatunginni pivoq nakkutigilaarniassavara. Taava tassa nakkutiginnaavillugu illuatungaanut kaajallalerama. Taava taamaaleriarlugu isumaqatigeriarlugu oqaluttartoq toorpara appillungalu. Taava tunumut qiviaraluarama peqanngilaq. Unalu ineerannguaq anginngitsuugami ila, toqqorfissaqaranilu suminngaanniillu puttussinnaaneranut avillugu. Soorunami ujaraluarpara. Tamaavia tamaat ujaasigaluarpunga peqanngilaq. Ersiumminngilanga kisianni tupigusuppunga, suminngaanniit takkussimassasoralugu. Aammalu sumi pisimassasoralugu. Tupigusulaartorujussuuvoq. Taava unnuk taanna tassa ingerlavoq taavalu tassa tupigusuttorujussuullunga soorunami qitsimik. Aamma attorpara aliortugaasimassappat tassa aliortukkami attuaninikuusimavunga assut kisianni naluara aliortugaanersunga. Taava unnuk taanna misigisaqaqqippunga, tupinnartumik aamma tupannartorujussuarmik. Tassa unnuk naagami maani immaqa marluk eqqaani peqqooqaaq unnuakkut. Tassa inuuiorneq naammagilerlugu. Igalaarsuaq taanna ila killeqqeqqissaani tupannartorujussuarmik tassa ila. Naa. Taava aatsaat tassani ila soorlu ersiummiusallunga. Matupernaapallaarlugu silammaniipallak. Tassalu anigaama ila suna tamarmi ukiullunilumi issilaarluni qaammatigilluni alianaat taava anillakkama suna tamarmi qatserpoq. Uanga illit oqaluttuarissavakkit. Ajunngilaq. Qassimi 94-imi initaarpugut, inittoqatsinninngaanniit ukiorpassuit tassa qimapparput Nuussuarmi nuulluta. Taava tusamaatigut taakkua ineqarfigut imaattortut. Malussarfigineqartartut. Sunaaffa uagut aamma pissaq aggermik uagutsinni. Immaqa sitsimi, sitseqarmat maanna taamani feriarluta aallarpugut. Taava illit suli folkeskolemi atuartutit. Siornatigut taassuma siornatigut malussartareerlunga soorlu aamma attorneqartarlunga. Skolersuleruma ilaanni ullaakkut peqittunnguakkuluusunga nulukkullu attorlunga. Soorlu tamakkukuju attulaarninnguit ilaa. Imatut ersittumik malunnartoqarneq ajoraluarpoq imatut qanillillugu. Taava tassa ferialerlutoqaluupparput. Tukkusoqartarlutik imaluunniit aaqqakkunnut sinittarumaarputit, tukkusarumaarputit. Isumagiisallugu kisiat aallarnissaa. Tassami kisimiinnissaa. Taava tassa peqanngilagut sapaatip akunnera taamanikkut muluvugut. Tikillutalu oqaluttualerpoq. Peqanngitsusi. Uagut siniffitsinni sinittarsimagami. Fjernsynersinnaavoq. Taava innareerluni unagun taartumik tassa sinittartoq. Innarluni sininialerluni qulleq qamillugu. Qulleq qamereerlugu aamma ilaa taamani oqarputit. Qamereerlugulu malugilersimavat imaluunniit sinilersorisimavut. Ja, ja. Sunaaffa immaqa sininngitsunnguulluni. Gangiminngaanniit siullermik tusaalersimavaa. Tassani uteqattaarnerani qulliit kontaktia naniniarsaralugu ilaa nanini ajulerakkumi. Imaattoq susoqartoruna. Qiviarlugu nanigakku. Nipitoorujussuarmik taamatut nipeqarama qulliit ikillugulu arnaq, arnapalaaq. Imaattoq. Nujai angisoorujussuit qeeqarsuataarluni. Kukiit takisoorujussuit. Qunngujupalaarluni aggertoq. Aggertorlu iterpunga. Siniffimmi ila ima. Imaattoq uummatera malugisinnaallugu tusaasinnaallugu. Qulliit ikillugit soorunami soqanngitsoq. Mor oqaluttuukkakku. Kamassuataarami.